Tsob no ces lawv hu ua tshuaj paj qau na yom, tsob no na yom. Nws yeej tawg paj ua qau ua khoom txiv neej yam li no. Pawg pes lug yam li no. Ntau ntau kawg nkaus na tiam sis neeg tuaj muab khawb khawb mus muag, lawv muab khawb tag li lawm tshuav tsob puav li no xwb. Lub no na, ib lub no loj tiag tiag na lub no na. Nej sim saib seb puas khwv khoom txiv neej os. Tiag tiag mas nws yuav ua li no tab sis mas nws yeej xeeb txawm los tib tug tsa nqug li no na, cov tshuaj no. Nws yeej nyob tsa nqug li no vim nws yog tshuaj es muaj zog na yom. Tshuaj lawv hu tias tshuaj tawm nruj na, cov no tshuaj tawm nruj 100% na yom. Ces nws yuav nyob tib tug zoo li no na. Lub no loj kawg lub no. Cov pem no mas loj tiag tiag thiab, cov no qhib tag lawm. Lub no kuj tsis kav loj tas tas na. No mas thiaj tshuaj tawm nruj, cov no tshuaj paj qau tiag tiag na, cov no tsis yog dag na. Luaj nkaus no na, lub no no tes khawm tsis tag na. Khov kho xwb na. No ces muaj cov kua nplua tab sis mas cov kua no qhib lawm ces ntshe qias qias neeg lawm.